No yog toj siab na, toj siab tseem muaj tej hav zoov txias txias thiab ntsuab xiab zoo nkauj npaum li no thiab na. Tej dej no los ntshiab si thiab. Tus dej zoo li no xwb na, raws li nej qhov pom, nej pom ntawm no na. Tus dej no me me aiv no xwb tiam sis yuav coj nej los saib cov ntses hais tias yuav loj li cas na. Yeej tsis xoom yuav muaj cov ntses loj npaum li no na. Ob yawg no yog ob yawg nquag es mus txhom ntses, mus txhom tes. Loj npaum li no na. Tus no yog tsis paub nej hu li cas na, tab sis peb Hmoob mas lawv hu ua daj tav no. Lus Nplog ces tej zaum tsis paub yog hu li cas thiab na. Ib co loj loj xwb na yom, loj 3 nti 4 nti na. Tau tib co loj li no xwb na. Raws li nej qhov pom, qhov nej pom ntawm no na yom, cov loj tseem nyob sab hauv qab tab sis no tob tob sab hauv qab ces peb tsis tshawb nyuaj ces peb thaij cov me zog sab saum no nej saib xwb. Ob yawg no nquag heev na, yog leej twg los poob rau teb chaws Nplog es xav txhom ntses ua si thiab xav noj ntses daj tav, ntses kees, ntses pas moob, ntses npib, pas xej, txhua hom ntses li na. Ob yawg no ob yawg nquag txhom ntses na, yog nej los poob teb chaws Nplog hu tau rau ob yawg no tus lej xov tooj 020 969 52432. Hu tau rau ob yawg no na, thum thij thum ves las ob yawg no khoom txhua sij hawm, ob yawg no yeej niaj hnub nyob txhom ntses li no, yeej tsis xav mus nram zos li na. Tus dej no yog tus dej uas nyuam qhuav tuaj tshiab thiab na. Ob yawg no tias tseem muaj ib tug dej uas tseem muaj ntses tshaj no thiab no. Ob yawg tseem yog coj peb mus txhom thiab na. Tus dej no yog ib tug me me thiab xwb tab sis kuj yog muaj ntses loj coob heev na. Koj rho phom tua xwb los yeej laib ntses li na, rho tes txhom xwb los yeej laib li na. Kuj yog ib tug dej ntshiab kawg li. Pem toj pem no muaj cov pas tsawv tsag na, ua tej lub pas tej lub pas, muaj qhov zeb nyob hauv mas peb au koob xoo mus tua xwb na, peb ploj mus tua sab hauv los mus xwb na. Mas kuj yog lub caij no los kuj yog dej txias kawg nkaus li thiab na yom. Dej txias txias li thiab, peb tua ntses los kuj tua nyuaj nyuaj thiab ploj tsis laib tob thiab na. Tej hav zoov hav xyoob no los nas noog kuj coob heev thiab tab sis peb ho tuaj muab ntses xwb ces peb ho tsis tau muab nas muab noog tua nas tua noog thiab na. Tab sis peb pw, peb nyuam qhuav pw no tau ib hmo xwb, nag hmo kuj hnov nas noog mas tshe zom zaws quaj zom zaws li, peb tsis nqa phom na peb thiaj li tsis tua na. Tus dej ntawm no lawv hu tias Nab Pham Noib no ces ntshe tej zaum es dej pob tsuas me no na, lus Hmoob na. Tseem tshuav ib tug dej tshiab uas peb yuav mus toj rau tom ntej no thiab na. Tus dej tshiab ntawd ob yawg ntawm no yog ob yawg mus na, hais tias pom tseem muaj cov ntses loj tshaj no thiab tus dej ntawd ib nyuag loj zog tus no, tseem muaj pam moob thiab tej ntawd tseem loj thiab tej pob zeb los tseem loj tshaj tej no thiab no na. Es nej mam li ho mus saib rau tus tom ntej no uas peb yuav mus na. Los saib rau peb cov ntses ntau heev, xyov peb yuav ua cas thiaj phais tag li na. Rho koob xoo tua xwb, yog tias tseem muaj mob duj mob xov thiab mas ntshe haj yam tau ntau tshaj no na. Peb nyuam qhuav muab ntshe muaj 2 xuab moos no na, muab tag kis no los mus xwb na, tag kis no los mus tsim no ces tej zaum 11 moos na. Peb muab tag kis no 8 moos na, yog hais muaj 3 xuab moos no na. Ces kuj yog ntses kuj yog coob kawg nkaus, peb tua peb lub pas pem hauv xwb, kuj yog tau ntau mus no kuj yog ntses coob kawg nkaus. Koj ploj mus hauv ces ntses tsoo koj tej pob kub thiab tsoo koj tej caj npab ntsuab tag li na. Ntses kuj yog ntses coob kawg nkaus thiab. Tib co qab qab xwb na, cov ntses toj siab zoo no mas nram tab laj mas tsis muaj muag na. Muaj los muag lawv muag ces nws tsw tsw thiab tsis zoo noj xwb na. Ho koj muab tau tshiab tshiab li no mas koj coj los ncu thiab coj los ci, coj los hau mas qab heev qab kua heev li na. Qab qab quav iab koj txhob muab phais li mas koj muab ua mas qab heev li na, hais xwb mas qab ncaug twb los na. Cov ntses no mas xyov peb yuav ua cas phais tas li, peb tau ib ntag nab dawb kiag na. Ntshe yog, ntshe peb yuav ua cas thiaj phais tag tej ntses no thiab. Ib pliag no los Peb muab cov ntses no phais tag peb noj tag ces peb noj, peb muaj ib qho ua xyu ces peb tseem rov qab mus txhom lub pas nyob rau sab tod thiab na. Seb ho tau ntau li cas peb ho mam li thaij rau nej saib toj na. Yog leej twg xav nrhiav noj thiab xav txhom ntses no ces tuaj nrhiav ob yawg no na. Ob yawg no paub dej ntau qhov chaw na thiab paub qhov chaw muaj ntses na. Ob yawg no yog ob yawg laij tau tau thiab ob yawg nyiam nyiam nrhiav noj thiab. Ob yawg no mas nyob hav zoov ntau xwb os, ob yawg no na. Ob yawg no mas tsis tshua nyiam tham hluas nkauj, ob yawg no nyiam txhom ntses thiab nyiam laij hav zoov tua nas tua noog thiab cuab nas thiab xwb na, ob yawg no na. Kuv tuaj no ces nim no kuv tuaj rau Vias tuaj ces kuv mam paub ob yawg no, kuv hu xov tooj no, ob yawg no coj kuv tuaj xwb na. Kuv tau tuaj pom tej dej zoo li no thiab tej ntses qab qab li no mas ua rau kuv zoo siab lawm ntau thiab kaj siab lawm ntau na.